fod Duw wedi ateb I gweddiau nhw. A mae yna brawf I hynny. A mae hanes yn datgan hynny. Mae'r Beibl yn datgan hynny. Fod y gweddiau at ein Duw ni sydd yn ddiw holl alluog yn cael ei hateb. Mae'n dweud mewn ffordd ar y Salm 115 adnod 3 ymlaen. Ond ein Duw ni sydd yn y nefoedd, fe a wnaeth yr hyn a fynodd oll. Gael ofyn, ydyn ni'n credu na I ddechrau gyda? Ein bod ein Duw ni yn y nefoedd nawr, fe a wnaeth yr hyn a fynodd oll, ac mae'n dal yn gallu gwneud beth bynnag y mae yn mynnu. Ond, yn wahanol, adnod 4, ei delwau hwy ydynt o air ac arian, gwaith dwylo dynion. Gennau sydd iddynt, ond ni lefarant, llygaid sydd ganddynt, ond ni welant. Y mae clistiau iddynt, ond ni chlywant, ffroenau sydd ganddynt, ond ni aroglant, dwylo sydd iddynt, ond ni theimlant, traed sydd iddynt, ond ni cherddant, ni leisiant chwaith a'i gwddf. Ac yna mae'n siŵr o fod yn gallu ategu hyn drwy dweud, ond I chi di gweddio tuag at y delwau yma, a does dim byd yn digwydd. Maen nhw'n fyddar, na nhw ddim i'ch clywed chi, maen nhw'n farw. Does dim ateb I weddi yma. Ond mae Dafydd yn gallu tystio bydd o fe ymladd yn erbyn y teyrnasoedd oedd yn plygu'r delwau hyn, ac mae fel brenin, wedi gorchfygu nhw trwy ras Duw, ac mae wedi galw ar ei Dduw am nerth, ac mae Duw wedi rhoi y fuddugoliaeth, efallai gallech chi dweud pan nad oedd disgwyl fuddugoliaeth, ond mae Duw yn goruwch lywodraethu. Tro ar ôl tro y tystiau nerth yr arglwydd yn ei gadw, yn ei achub, allech chi ddweud a Dafydd o Goliath, dyna chi ateb I weddi. Amhosib oedd I rhywun fel Dafydd, curo Goliath, ond yna I chi goriwch naturiol i'r holl beth, be ddigwyddodd yn do? Adnod 2, ymgrymaf tuat deml sanctaidd. Achlod foraf dy enw, pam? Am dy drigaredd a thwirionedd, o blegyd tua fawr heais dy air, uwchlaw dy enw oll, ond am adnod, am ddatganiad gan Dafydd, mae cymaint ganddo I ddiolch i'w Dduw, fel pob un ohonom sy'n cwestiwn am hynny. Gallem sôn am fendithion tymhorol, yr arglwydd, am fwyd, am loches, am gyfeillion, am bob math o bethau, mae hwnna, ac wrth gwrs, cywir i'w gwneud hynny. I ni yn diolch, I ni am ddyrchafu enw achlod fori yr arglwydd am ei drigareddau felly. Wrth gwrs, bydde fe'n anghywir I wneud yn wahanol. I ni fod I wneud hynny. Ni fod I ddweud diolch am fwyd bob pryd bwyd. Ar ddechrau y dydd, amser cino, amser te, amser swper, be bynnag yw pan ni'n dod ac yn cael pryd o fwyd, I ni'n dechrau, mae pawb yn eistedd o gwmpas y ffordd, ac I ni'n diolch I Dduw am ei fwyd, am ddarpariad o fwyd I ni. Mae hwnna'n iawn. Ac I ni'n diolch iddo am bob math o fendithion tymhorol eraill. Ond mae gan y salmydd resymau eraill, rhai mwy dyrchafedig na hynny hyd yn oed. Achos yma, mae'n cyfeirio at y deml sanctaidd. Na be mae hwnna'n ei olygu? Nid yw yn cyfeirio at y deml Jerusalem, nid oedd hwnna wedi cael ei adeiladu eto, ond mae'n cyfeirio at Tabernacle Moses, ond mae hwnna eto. Be mae hwnna'n golygu? Wel yno, y trigar arch a throsti y gwel y drigareddfa. Ond be mae hwnna'n golygu? Wel, mae'n gyd yn golygu un peth. Mae'n pwyntio at Grist. Dyna yw holl bwrpas yr ysgrythur, mae'n pwyntio at Grist. Ac felly pan mae'n sôn fan hyn am y deml, pan mae'n sôn fan hyn adnod am grymaf tuat deml sanctaidd, be mae'n neud trwy olwg ffydd, mae'n edrych at Grist. Ond nid yw yn gyffroes meddwl am Dafydd, pryd hynny, trwy lygaid ffydd, yn edrych ymlaen at ddyfodiad y Meseia, at yr addewid, yr oedd Duw wedi rhoi y bydd yn anfon y Meseia I fab, Iesu Grist, ac mae gymaint oedd yn gallu deall yn edrych, pan oedd yn edrych at y deml, ac yn y deml yr arch, a dros yr arch y drigareddfa, beth oedd hwnna gyd yn arwydd o'r arglwydd Iesu Grist a thywalliad o'i waed ar y groes fel ateb un cyfyngder ni. O, mae'n gweld natur ddynolaidd yn llwyr sanctaidd, yn bir. Mae yna perfeithrwydd yma yn ei olwg, yn does?
Yn ategu'r hyn dywed Iesu Grist am ei hun fel y deml. Ioan 2:19, Iesu atebodd ac ddiwedodd wrthynt. Dinistriwch y deml hon, ac mewn tridiau y cyfodaf hi. Am ba deml mae'n sôn? Yr oedd yr Iddewon, dim clem dyn nhw, ond nhw'n deall y gwbl. Ond beth oedd Iesu Grist yn sôn amdano fe fel y deml, ac y bydde ond yn dweud, a pan fydd e farw, fydd e'n datgyfodi ar y trydydd dydd. Yr oedd e'n disgrifio hun felly. Ac felly mae Dafydd yn pwyso yn edrych at Grist fel yr unig gyfryngwr oedd yno. Gwybydd o gael ei dderbyn gan Dduw trwy'r un oedd i ddod trwy Iesu Grist, y Meseia. Dim syndod bod Dafydd am glodfori ei Dduw, achos mae'n gwybod mae fy enaid i yn saff am byth. Pam? Ond mae'r sicrwydd ganddo fe. Ymgrymaf tua deml sanctaidd. A chlodforaf dy enw. Am dy drigaredd a thwirionedd. Yn yr adnod hwnna, mae'r holl efengil. Mae Dafydd yn dweud, diolch i ti am achub fy enaid. Mae'n clodfori ei arglwydd am ei drigaredd a'i wirionedd. Dyna beth mae Dafydd yn neud. Mae'n diolch am bob atgof o achubiaeth enaid. Hynny yw yng Nghrist, ceir pob gras, pob bendith. Ioan 1:17, cynnes y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Ac felly, pan mae Dafydd yn dweud ymgrymaf tua deml sanctaidd a chlodforaf dy enw am dy drigaredd a thwirionedd, mae hyn i gyd yn Iesu Grist. Am addewidion sydd yn ei air. Addewidion o ddyfodiad y Meseia, yr un a ddaw, i ddelio a phechod. Addewidion o faddeuant pechodau. O Dafydd yn falch bod maddeuant pechodau, achos oedd e'n bechadur. Ac wedi pechu. I holl freintiau roedd e wedi pechu yn do. Ond mae e'n codi galon pan mae e yn meddwl am ei Dduw fel un sydd wedi darparu maddeuant pechodau trwy'r gair. Y gair yma yw Crist ei hun. Dyna beth mae'n dweud wrthyn ni. Trwy Iesu Grist mae'n ei gael ymgrymaf tua deml sanctaidd a chlodforaf dy enw am dy drigaredd a thwirionedd o bregeth ti a fawr heaist dy air. Uwchlaw dy enw oll. Y gair yw Iesu Grist. Nid yn unig yr efengil sydd fan hyn, ond yr efengil yw Iesu Grist. Felly mae'n rhywbeth rhyfedd. O gymaint oedd e'n gallu ddeall, ond mae yna rhywbeth dwys fan hyn. Mae'n edrych tuag at ei waredwr, tuag at y cyfryngwr, tuag at mab Duw, yr addewid y Meseia, tuag at Grist, ac mae e'n clodfori Duw. Mae'n dweud diolch, ymgrymaf, molianaf, clodforaf, goriwch yr holl dduwiau, achos mae diwiau nhw'n farw. Ond nid ein diw ni, mae fy niw i wedi darparu maddeuant pechodau, bywyd tragwyddol. Mae pob bendydd ysbrydol i'w gael ynddo ef, trwy fywyd, trwy farwolaeth dirprwyol, trwy atgyfodiad. Dim ond trwy Iesu Grist, ceir achub tragwyddol. Ac mae yn edrych ymlaen at ei ddyfodiad I ni'n edrych nôl. Ond yr un yw'r profiad. Ond ydyw yn drist, drwchwch ar ni, llond capel gwag. Neb eisiau clodfori y Meseia. A mae'r dolyg newydd fod. Byddwch chi'n meddwl, agos I dolyg. Chydig ddyddiau sydd wedi mynd ers y dolyg. Byddwch chi'n meddwl, byddai pobl yn eisiau dod I glodfori y Meseia am ddod I fyd fel hon, a dyrchafu ei enw goriwch pob crefydd arall, achos nid yw diwiau nhw'n ateb gweddiau, mae'n diw ni yn ateb gweddiau. Mae maddau pechodau, mae'n rhoi bywyd tragwyddol, mae'n rhoi heddwch a diw, mae'n rhoi heddwch cydwybod. Mae'n ei mabwysiadu ni'n blant iddo fe, mae'n rhoi etifeddiaeth I ni. Mae yna fendithion di-ri yn Iesu Grist. Ac eto I gyd, I ni'n ffeindio fe'n anodd I ddiolch iddo fe. I ni'n ffeindio fe'n anodd I siarad. I ni'n ffeindio fe'n anodd I ddweud, dyma yw gair Duw. Dyma'r un dwi'n I garu. Dyma'r un dwi'n I ddilyn. Dyma'r un dwi'n ymgrymu ger ei fronau. O, na. Mae eisiau ni bod yn ofalus.
Dyw'r oes yma ddim yn gyfarwydd gyda'r gwirionedd yma. Mae eisiau ni i wneud yn raddol fach. Mae bron iawn fel, clywed am bobl sydd wedi byw, wedi bod yn yr anialwch efallai, a ddim wedi cael bwyd a diod ers mis falle, neu faint bynnag mae rhywun gallu byw heb diod. Ac mae rhywun yn ffeindio nhw. A mae yna wledd o fwyd yna, a digonedd o ddŵr, ac yn dweud, bita fe'n gloi, a no pob sôn, chi ddim fod i wneud na. Cos allai fe i lladd nhw. Dyw'r corff ddim yn gallu ymdopi gyda gorfwyta yn syth ar ôl cael newyn. Felly mae rhaid wneud yn raddol bach. Mae bron iawn, mae dyna'r feddylfryd yn yr oes hon. Eisiau mymryn bach, rydyn ni aros 20 mlynedd bach. Dyma pethau'n gwella. Be sydd eisiau yn ni? Mae'r sefyllfa mor druenus. Be sydd eisiau? Mae eisiau Dafydd y byd yma. Mae eisiau fe sefyll fyny yn yr oes yma. Dwi'n ymgrymaf theitl sanctaidd a chlodforaf denw. Pam? Am yr efengil sanctaidd. Dyna be mae'n dweud. Clodforaf di am holl galon. Gyda pob un mymryn bach o nerth sydd yn fy nghorff i, glodforaf di, lle bynnag ydw i. Dwi'n mynd i ddewis y dethol, ble dwi'n glodfori di. Dwi am rhoi'r holl fawr, a'r holl glod i ti. O, mor bell o hyn i ni. Ni'n gorfod cyffesu hyn yn dydyn ni. Ond mae wedi deall yr efengil. Ac mae eisiau clodfori ei ddiw. Mae wedi cael y golwg trwy ffydd i'r dyfodol i'r Meseia'n dod. Dyma'r ateb. Dyma'r un dwi'n plygu ger i fron. Wel, yn ail, achos i lefain, adnod 3. Y dydd y llefais, gwrandewaist, ac am cadarnheuaist, a nerth yn fy enau. Dyna chi eiriau. Mae'r iaith Gymraeg mor brydferth, ond diw e? Mae'n hyfryd, dwi'n mynd i ddarllen e. Y dydd y llefais, gwrandewaist. Am eiriau. Dim syndod i Dafydd glodfori ei ddiw cymaint. O'na byddai plant yr arglwydd heddi gyda'r un brwd frydedd, am eiriau hyfryd sydd yn mynd ochr yn ochr. Maen nhw bron, allech chi dweud llawn, dwi'n nhw? Gwrandewch, llefais gwrandewaist. Ydych chi roed i ddistyried pa mor bwysig yw'r geiriau yna gyda'i gilydd, drws nesau i'w gilydd. Llefais, hynny yw, llefais i. Mae fel rhyw wers ramadeg yma'n diw e. A dwi ddim yn arbenigwr o bell ffordd mewn unrhyw ramadeg. Ond i wastad yn cael yr atebyn yn anghywir. Ond fi'n gwybod hwn. Dwi'n deall hwn. Llefais i, grandewaist ti. Dyna i chi. Rhyfeddod yr adnodau yma. Fe nes i llefen, a fe nes di wrando. Dyna be mae'r salmydd yn dweud. Dyna be sydd yn ei gyflyru fe. Dyna be sydd mor gyffroes fan hyn. Fe nes i llefen, a fe nes di wrando. Na, mae hwnna yn ei hun. Mae hwnna yn rhywbeth prin iawn. Does dim lot o bobl heddi sydd ar ddawn o wrando. A mae beth ofnadwy, os ych chi'n poeni am rhywbeth, a does dim gwrandawiad. Os chi wedi siarad ar rywun, a chi'n gweld llygad nhw'n edrych draw fyna, neu draw fan hyn, a chi'n trio rhannu dyn nhw rhywbeth i chi wir yn poeni amdano, ond dyn nhw ddim yn canolbwyntio. Mae'n rwystredig, ond diw e? Pethau chi'n mynd at y meddyg a chi'n poeni am rhywbeth, a mae'r meddyg yn edrych ar rhywbeth arall ac yn delio ar rhywun arall, a mae'n dweud, o, ti'n nawr mewn munud bach, a ddim yn canolbwyntio, o, nes ti ddweud bod ti'n cael y boen yna, o, nes i ddim clywed ar dro cyntaf, ced dros fe to, dweud e to, byddech chi'n meddwl beth yn y byd, doctor fel hwn, chi eisiau rhywun i wrando, ond chi ddim yn mynd i cael y problem yma fan hyn. Chewch chi byth y profiad yna gyda'r arglwydd. Pan fyddwch chi yn llefen, mae'r arglwydd yn gwrando. Rhaid iddo fe. Mae o wedi addo. Y sawl a ddaw ata fi, nes bwriaf allan byth. Mae wedi addo. Ond yn sicr fe ddigwyddodd hyn pan ddaeth Dafydd wyneb yn wyneb â'i Elin Saul. Oedd e'n gwybod ar y lefel yna. Nes i lefain pan roedd yr gelyn yn dod am fy ngwaed i, ac fe nes di fy ngwrando ac nes di fy achub i.
Pan wynebau ymosodiadau a digalondid a siomedigaethau, ond yn fwy na hyn, yn y frwydr ysbrydol, gwybu i'r arglwydd ei glywed o Dafydd yn tystio, mae'n gallu tystio fan hyn, dwi ddim yn gwneud y lan, mae e'n dweud, dwi'n rhoi fy holl fywyd ar hyn, mae'n dweud, mae'r arglwydd wedi fy nghlywed. Dwi'n tystio i'r peth, mae wedi fy ateb i. Fe glywodd lle fe'i galon. Fe glywodd lle fe'i galon pan nath e alw am faddeuant. Pan welodd ei bechod, a welodd ei dynged, bod wedi tramgwyddo'r diw pur glân a sanctaidd. Ond trwy olwg ffydd i'r dyfodol yn yr Hen Testament, o'n nhw'n gwybod bod y Meseia i ddod, ac roedden nhw'n pwyso arno fe. Ac yn cael yr heddwch na wyr y byd amdano. Ond nid yw yn gylondid i ni, i rai sydd heb eto falle, i rai sydd heb ddod a droed y groes eto. Chi sydd yn teimlo'r faich drom o bechod yn pwyso ar eich eneidiau fel mynyddoedd byd efalle. Chi sydd yn teimlo'r ddeiar tywodlyd yn syddoddi tanwch, ond nid yw'r byd yma. Mae'r byw yn y byd yma, mae e fel cerdded ar dir tywodlyd sydd yn suddo, a mae'ch traed yn mynd lawr. A chi'n trio codi nhw lan a mae'r tywod a'r mwd yn eich signo chi nôl ar. Ond nid yw'r byd rhywbeth felly. A falle bod yna ryw enaid yn teimlo felly. Falle wedi bod yn iawn am flynyddoedd, ond nawr am ryw amgylchiadau bywyd wedi dod ar eu traws nhw, ac nawr a gwacter y byd, ac maen nhw'n teimlo bod pwysau'r byd yn eu llusgo nhw lawr i'r tywod efallai. Falle rhywbeth felly yw e. Neu'r anobaith o wacter y byd yn peri'r enau deimlo ei bod yn boddi o dan tonnau didrigaredd y byd, a Satan a phechod. Falle teimlad o boddi'n digwydd. Chi ddim yn gwybod sut allwch chi codi'r lan. Mae'r eogrwydd o bechodau'r gorffennol, efallai pechodau'r presennol, yn ormod i chi, yn llethol i chi. Falle rhaid i bod i garchar sy'n gwrando. A blynyddoedd yn ôl, a ddim yn gallu maddau hunan. Maen nhw wedi talu'r pris, maen nhw wedi bod yn y carchar. Dychmygwch yna. Rhai sydd wedi bod yn y carchar a methu maddau, gwybod fydd cymdeithas byth yn ei maddau nhw. A mae fel ton anferth, ddim yn gwybod pa le i droi. Ond ni'n gallu dweud, dyma beth mae'r efengil yn dweud, mae'r efengil yn rhoi gobaith i pobl sydd yn y carchar, heb sôn mae'r rhai sydd wedi dod mas o carchar. Neu'r rhai sydd erioed wedi bod i garchar, sy'n llawn balchder bywyd. A mae rhywbeth am ei balchder nhw'n dechrau suddo'n drwm ar eu cylonau nhw. A maen nhw'n teimlo'r ymdeimlad o foddi. Falle rhai yn crynu o dan bygythiadau'r gyfraith, yn eich condemnio i golledigaeth trygwyddol. Efallai mae hwnna'n gallu digwydd, ond diwe, pan i chi'n nabod Cristnogion. A falle bod nhw ddim yn dweud dim. Ond mae bywydau nhw mor bir. A mae tystiolaeth nhw mor lan. Bod yna rhyw deimlad o eogrwydd yn dod drostoch chi, ac trwy bywydau nhw, mae'r gyfraith yn eich condemnio chi, ac yn eich condemnio chi. A bron iawn bod yna bobl yn eich cysau'r pobl pur yna, gan ei bod nhw'n ei condemnio nhw. Sawl un sydd wedi troi ffwrdd o'r efengil, achos maen nhw'n cysau purdeb y Cristion. Yn ei condemnio nhw. Iddyn beidio byth condemnio nhw ar lafar. Ond yr eogrwydd o'i bywydau nhw o gymharu ar saint. Ac yn ei cysau. Ond efallai bod yna rhywun o dan y profiad hynny ddim yn dod i cysau, ond yn dod i deimlo yr eogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac yn sylweddoli nad ydyn ni'n ddigon da i wynebu Duw. Mor anobeithio ei cyflwr, nes yn y diwedd y dawr cri o'r galon. Efallai y cri gwana posib. Y llef mwyaf pitw am help. Efallai bod yna rhai sydd yn gwrando. Bod yna rhyw lef, rhyw ddeigryn, rhyw ebychiad, y galw am help, am drigaredd. Yn gwybod nad oes heiddiant o gwbl,
Ac eto fe ddaw'r llef. Dydyn nhw ddim yn mynd i ddadlau dwi'n heiddi, na maen nhw'n gwybod maen nhw wedi mynd heibio'r pwynt yna o berswadio eu hunan bod nhw'n well na beth ydyn nhw a bod nhw'n heiddi cael carlamu mewn i'r nefoedd. Maen nhw'n gwybod bod hwnna ddim yn wir bellach. Maen nhw'n teimlo'r bryntni, maen nhw'n teimlo dwi ddim yn heiddi dim, dwi ddim yn heiddi cael dod drwy'n dros yr capel, heb sôn am ddrysau'r nef, ac maen nhw'n teimlo'r bryntni, a maen nhw'n teimlo'r euogrwydd a condemniad y gyfraith, a dyn nhw'n gwybod pa le i droi, ond mae'n troi mewn i llef o ddiw, beth bynnag yw'r sefyllfa, helpa fi, ac mae yna gri yn dod o'r galon. Efallai rhaid gael ei magu ar aelwyd Cristnogol. Dwi'n gallu dychmygu'r rhai, efallai, dwi ddim yn gwybod, efallai, mewn 20 mlynedd, fydd yna rhywun, aelodau o'r teulu efallai, a fyddai di hen claddu yn y pridd. Pwy a wyr, falle dyna be fydd e. Pan bydd yna blant yn gwrando ar y neges yma, pan bydd yn 70 mlwydd oed efallai, 80, bywyd o anfoesoldeb, bywyd o troi cefn ar Dduw, ac yna mae yna rhyw euogrwydd fel mynyddoedd byd yn dod arnyn nhw, ac yna mae yna llef yn dod o'r galon. Dwi ddim yn heiddi dim, dwi wedi troi fy nghefn ar yr efengil. Ond helpa fi o Dduw. Mae cymdeithas wedi troi arna i, mae pawb wedi troi. Ond helpa fi maddau fy rhagrydd, maddau fy ngwrthodiad o'r efengil. Dyma'r math gorau o llefain i fe, pan ych chi'n sylweddoli nad ydych chi'n heiddi llefen hyd yn oed. Chi ddim yn heiddi llefen, nag eich, chi ddim yn heiddi llefen, ond dyma yw rhyfeddod yr efengil. Mae Dafydd yn dweud, a mae hwn yn Dduw llawn trigaredd. Mae'n maddau pob bai, mae'n golchi pob staen, pa bynnag mor hir ni wedi bod i ffwrdd o beth yr arglwydd, mae'n maddau'r cyfan. Ond beth sydd angen yw clywed llef o'r galon. Fel y ddafad, y darlun enwog na o'r ddafad, yn syrthio lawr ochr clogwyn, ac yn brefi, ac yn ar y cychwyn yn uchel eich loch, yn trio dod o lan, yn syrthio nôl lawr, nes yn y diwedd, falle dyddiau, yma yna anobaith yn dod ar draws y ddafad. Does dim nerth ar ôl i ymdrechu, i wella ac i helpu hunan. Ac yna fe ddaw'r cri gwan. A dyna pryd mae'r bugail yn gwybod. Nawr fe ailawr. Mae'n saff nawr. Fydd y ddafad ddim yn brwydro nawr ac yn achub y ddafad. Math yna o gri pan i chi ddim yn ymdrechu gwella'ch hunan. Gai ofyn, oes yna un sydd yn gwrando, sydd yn llefen am gymorth, am achubiaeth, am faddeuant. A oes na un wedi dod at droed y groes, achos dyna ble fyddwn ni'n dweud wrth chi, os ych chi'n mynd i lefen, wrth gwrs, gall troed y groes fod ar ochr y stryd, ond ych chi'n dod at Grist. Gall troed y groes fod fan hyn, gall troed y groes fod yn eich stafell wely, gall troed y groes fod yn eich lolfa, alle fod yn y gweithio, alle fod unrhyw le. Pa mae'r enaid yn dod i'r fath le, lle nad ydyn nhw'n gwybod pa le i droi, ond trwy olwg ffydd, maen nhw'n dod at y groes. Lle mae Iesu Grist i roed i ddwylo pur ar led, ac yn gwisgo'r goron draen, a'r gwaed yn pistillo allan. Ac i chi wedi clywed rhywle, falle fel plentyn, i chi wedi clywed mewn rhyw bregeth, chi wedi clywed rhywbeth, os dewch chi at y groes, os dewch chi lefen at Grist i'ch golchi chi'n lan, fe fydd e, mae rhaid iddo fe, mae wedi addo, y sawl sydd yn dod at droed y groes, bod maddeuant, fod golchiad yn y gwaed. Gallai fod ar ochr y stryd offer, allai fod yn y parc, allai fod yn y car, allai fod unrhyw le. Allai fod yn lef tawel, allai fod yn lef uchel. Ond gai ofyn i chi, oes yna lef wedi dod o'ch enaid? A ydych chi wedi dod o droed y groes? Y dydd y llefais, dyna'r addewid, gwrandewaist, ac am cadarnheaist a nerth yn fy enaid. Dyna i chi gyffro yr efengil. Chi'n dweud na wrth y byd, bob tro ni'n dod a prynhawn di Sul am gyffro. A bydden nhw'n chwerthin, ac yn dweud, pa gyffro sydd? A chi ddim un o'n cyrraedd 2 digid yn eich cynulleidfa.
Pa gyffro chi'n cael yn hynny? Rhai sy'n gwrando ar y we. Mae yna miliynau yn gwylio rhyw sketches mwyaf gwarthus, anfoesol, treisgar, twp, sili, beth bynnag yw e. Chi'n cael 50. Falle. Ond a ddweud hyn i chi, does dim byd mwy cyffroes o hyn, achos i chi'n gwybod, os daw un enaid a llef o'r galon, fe fydd yr arglwydd yn gwrando. Does dim byd mwy cyffroes yna. I weld enaid yn dod o dywyllwch i oleuni. Does dim byd mwy cyffroes. A dyna beth mae'r salmydd wedi weld. Dyna beth mae'r salmydd yn ei deimlo. Clod foraf di am holl galon, yngwydd y diwiau y canaf i ti, ymgrymaf ti at eml sanctaidd a chlod foraf dy enw, am dy drigaredd a wirionedd, o blegyd ti a fawr heais dy air, uwchlaw dy enw oll. Y dydd y llefaist. Gwrandewaist ac am cadarnheaist a nerth yn fenaid. Wel, yn olaf i gloi, yn drydydd achos i ganu. Gwrandewch ar adnod 4 a 5. Holl frenhinoedd y ddeiar athglod forant. O arglwydd, pan glywant eiriau dy enau. Canant hefyd am ffyrdd yr arglwydd, canis mawr yw gogoniant yr arglwydd. Am achos i ganu, pan ddaw pobl i weld cyflawniad yr holl addewidion yn yr Hen Testament yn cael ei cyflawni yng Nghrist ac yn dod i weld ar ddiwedd amser, mae hwn sydd yn iawn. Dyna i chi, mae'n gyffroes ydw e. Pan y gwelant mae gwir oedd gair Duw. Pan y profant ei hunan o fawredd geiriau ei enau yr Efengyl. Dychmygwch chi hwnna. Pan fydd yna bobl i chi nabod efallai, sydd wedi gwrthod a dirmygu'r Efengyl, yn dod i gredu. Am ddiwrnod. Am gyffro. Mae'n anodd dychmygu, yn dyw e? Ond am ddydd, y gweddion y daw y dydd yma'n fian, pan bydd yr Efengyl cael ei chyhoeddi yn nerth yr ysbryd glân. O, am ddyddiau sydd wedi bod yn ein gwlad ni. Y gair yn cael ei ffregethu ar ysbryd glân, yn syrthio lawr ar yr un yn cyhoeddi ar rhai sy'n gwrando, ar lle'n llenwi, ar lle'n ysgwyd, ar lle'n cael ei lenwi a phresenoldeb Duw. Ac mae un peth sydd ar meddyliau pawb yw i ddiolch i Dduw am yr Efengyl ac am ei bresenoldeb, am ei holl fendithion tuag ato ni. O, am ddyddiau felly to. Pan y bydd pobl yn dod i weld, mae dyma yw ateb ei holl anawsterau a'i problemau. Mae dyma sydd yn gallu llenwi'r gwacter sydd yn ei bywydau nhw. Y gwacter maent wedi ceisio ei lenwi ers blynyddoedd efallai. Wedi trio llenwi'r gwacter yma yn ei heneidiau a phleserau, a swyddi, ac adloniant, ac arian, a gwyliau. Ond yn ffeindio nad oes dim un o'r rhain yn llenwi'r gwacter y pwrpas i fywyd. Ond yna, rhyw ddydd, y daw'r rhain i glyw yr Efengyl. Dyna be mae Dafydd yn gwybod. Pan y clywant yr Efengyl ac yn dod i weld mae gwir yw'r gair. Un canlyniad sydd. Dwi ddim yn gwybod yn hanesyddol pam fod Cymru'n cael ei galw'n wlad y gan. Dwi wastad wedi cymryd, ond bod yr holl ddiwygiadau wedi cynhyrchu'r capeli yma a pobl yn canu clodydd. A ddoi at hynny nawr. Ond mi'n siŵr o'n i'n bobl oedd yn canu cyn hynny, falle bod yna rhywbeth yn y Cymru sydd yn gallu canu. Chos maen nhw. Dwi'n gwybod os oes unrhyw wlad yn y byd sy'n gallu cynhyrchu cantorion fel Cymru. Hynny yw, mae pob gwlad gallu cael ambell un, baraton, soprano, mewn ambell i wlad, a mae ambell i wlad yn enwog amdano fe. Ond dwi ddim yn gwybod am unrhyw wlad sydd yn gallu cynhyrchu mas o poblogaidd o chydig o filiynau o bobl. Gymaint o gorau, lle byddai pob un o'n nhw'n gallu canu i safon anhygoel. Ond mae yna fendit i bod ar Gymru yn does. Ewch chi nôl i Dewi Sant. Ac yna dilynwch trwy'r canrifoedd.
cyfnod y Puritaniaid. Ac yna dowch i'r cyfnod, Griffith Jones Llanddowror. Dychmygwch i ysgolion cychwynnol yn dysgu pobl i ddarllen Cymraeg mwyn darllen y Beibl. Dwi'n siŵr oedd na gani'n dod mewn rhywle, tybiwn ni. A roed faon ar y sil. A pan oedd presenoldeb yr arglwydd yna, ac oedd pobl, ffermwyr, gweithwyr caled yn dod yn eog am eu pechod, ac yn dod am faddeuant, ac yn derbyn maddeuant ar sil nesaf, o am ganu. Ac yna wrth i'r capeli cael ei llenwi. A'r cyfnod fel plentyn yn cofio pobl yn aros tu fas ar y stryd a bod y plant yn mynd mas i'r ysgol sul. Hyd yn oed allan o gyfnod diwygiad, oedd na gyfnod. Pan oedd pobl yn dod mewn i'r capel a'r canu. Bydach chi'n mynd i gorllewin Cymru'n y gogledd Cymru yn clywed y Cymru Cymraeg yn canu. Mae yna rhywbeth am y peth yn does. A no 5, canant hefyd am ffyrdd yr arglwydd. Canis mawr yw gogoniant yr arglwydd. Dychmygwch corau Cymru. Gwrandewis i'n ddiweddar. Dwi'n dwlu gwrando ar yr Eisteddfod. Dwi erioed i bod yn Eisteddfod o'r mawr. Dwi'n dyfaru hynny achos dwi'n hoffi canu, ond ges i byth llawer o gyfle i wneud hynny. Ond dwi'n dwlu ar y cyfnod pan mae'r corau yn canu yn yr Eisteddfod yr Urdd, Eisteddfod Genedlaethol, a glywes i'n ddiweddar yr wyl gerdant oedd yng Nghaerdydd. Ac o'n i'n eistedd yn gwrando ar y corau yma'n dod o bob cwr a chornel o Gymru, ac o'n nhw'n canu, ac roedd e'n hyfryd. Sa chi wedi clywed y fath ganu erioed? Pobl fel chi a fi, dim pobl proffesiynol nawr. Canu'n angerddol ac yn soniarus, ond dychmygwch. Petai'r wlad hon yn dod i wyneb yn wyneb ar y fengil, nid crefydd, nid gweithredoedd da. Petai'r ysbryd glân yn dod ac yn argyhoeddi'r Cymru o'i pechod, a'i rhagrydd, a'i balchder. Ac yn dod i oedfa lle maen nhw'n clywed am Iesu Grist a'i groes, a fod mae ddeiant i'w gael trwy Iesu Grist, a fod yr rhyddhad tragwyddol ar ei heneidiau nhw. Sut ych chi'n meddwl fydd y côr wedyn? Os oedd e'n bert cyn. Rhowch emyn iddyn nhw ganu. Rhowch mi dafla maich o ddiar fy ngwar wrth teimlo dwyfol oes, a rhowch i gapel llawn o bobl sydd wedi profi maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Rhowch i gapel llawn o hwnna, o bobl sydd wedi profi yr union beth mae Pantacelyn wedi profi, yr eogrwydd, a'r ofn o golledigau tragwyddol, a bod Iesu Grist wedi maddau'r cyfan iddyn nhw, fod wedi talu'r pris iddyn nhw, i fod wedi golchi nhw'n wynach na'r eira. Dychmygwch fe fydd bob un nodyn yn cael ei tharo ar ei ffen. A fydd e bron iawn fel y côr fydd yn y nefoedd. Pam? Canant hefyd am ffyrdd yr arglwydd. Canis mawr yw gogoniant yr arglwydd. O, dychmygwch oed fawn. Mae eisiau ni falle cael rhyw fath o ddychymyg os mae mor drienus. Mae e mor drienus, ond mae e'n hyfryd i ddychmygu. Ond nid dychmygu gwag yw e, achos mae Duw yn holl alluog. Ac mae e'n abal. A dychmygwch y dydd, holl frenhinoedd y ddeiar ath glodforant. O arglwydd, plan glywant, eiriau dy enau, canant, hefyd am ffyrdd yr arglwydd, canis mawr yw gogoniant yr arglwydd. Dychmygwch oedfa. Mae presenoldeb yr arglwydd yno. A lle'n llenwi a phobl yn edifarhau a chredu. Am ganu. A fel yr einych actau 8:39. A phan ddeithant i fyny o'r dofr ysbryd yr arglwydd a gipiodd Philip ymaith. Ac ni welodd yr einych ef mwyach, ond sylwch beth ddigwyddodd. Ac fe a aeth ar hyd ei ffordd ei hun yn llawen. I chi'n canu oherwydd llawenydd yn eich enaid. A pan i chi wedi profi gwir lawenydd am ganu. Sdim rhaid o fod mewn tiwn. Ond mae rhywbeth am y Cymru sydd yn gallu canu mewn tiwn. Ond dychmygwch y canu wedyn ni. Dim llawenydd gwag fydd e.
Nid llawenydd dros dro y byd yw e, ond gwir lawenydd. I gloi. Mae hwn yn siwtio'n diwe. Diolch I ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un oleuni nefol. Halleluia. Amen. A dyma'r gobaith. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Go leied ddeiar lydan. Halleluia. Amen. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch iddo ddod. Ac iddo gyflawni'r gyfraith yn ein lle. Iddo gymryd ein cosb yn ein lle. Ac iddo goncro pechod, Satan, y bedd, uffer. Pan atgyfododd trydydd dydd. Ac I ni'n diolch I fod yn eiriol trosom ni nawr. O Dduw, gweithio'n rymus yn ein plith. Trigar hawr ddim, tywallt y lan ysbryd anom ni a'n glad. Diogela ni rhagor i'n drwg, arwain y neidiau at droed y groes. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu Emynau 526. Os gwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y cania newydd fydd yr iaith. 526 gen I sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.